Ugose ututarire asijia bisi chito ichukira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bwumugushi nigo bono ya nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko bwogushi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi Mbuyamona wano mwancho mwaliero Ndizi TV andonsi asoberete nande nichinga kichapena kukwaria ni asomuruberi bwensa kia Friday Free Friday watu edition nande tuarudiri tukeli ganya sae atuanjeire chitariki ni 15 omutenyo kianda omwaka jirubere nemeronkebere neisato ekeropono aba Kenya asensengima ya Kenya waendete gutwara omuichana nene kere kyombegerigia Ibra wana Kenya dege komenta maguta kianda geikomi mambo ni matatu wana otige gali ukae kwa gisa wana ororena kyokora ikiagera kerondo jina bona ba Kenya babo kane shoki nene sana kerondo jibuna kyombegerigia Ibra imeongeza mafuta yani gia kindi ya maguta amange sana kwa ngano robot kia watu tikia tena ekeroba coinbot nigo ekerekoba ligo mono kerondo china ba mentete asense meria petroli ba mentete 16 ba mentete 17 shillings kabisa abuo ekerondo jamangana makongu kabisa sense meria desha nigo ba mentete 21 shillings amangana yamaguta yetaya sebali ba utumeka muteta metestimatera chakirase yongo bidire na bana basomera makibeya basomera matangi bono nigo bese amende 33 shillings roje 33 shillings ejina jiwasi nyinge sana igo bono itena bona ba Kenya oika bache barombi barere kabisa asingencho yeringana erio li abeire ase ense yeito ya Kenya iko majumuri na kwaria ndikianda giko mito chaka monae antokora monae ase mambi ya aboniga ine Ndizi TV bwanso musito kwana ya mange ayenga kyoroche ekere kyombe kya maguta bono Kenya rege komenta amaguta ekyombe kyogia Ibra one kina kikare korigurete mangana abo ya maguta ekero bono jikia mentire amaguta kyanda gikomi mpaka bono tutu ama tukatugaride mpaka hande ange mpaka tare 15 ose 14 Oktoba igoyote ange omotinyo yomo gurubona ba Kenya itabidi tusumbuke kidogo ayana makongu sana abeire asense yeito ya Kenya kero ebintu bigenda ko konga kira alitugo yunyero bunekera amaguta mentire ebintu supermarket gose erio amagori ya komentare rero gose ebintu komentabire amagori ase litugo oria arero ninki kendrede ngo robot yorwa Ibris koronyana boko soma orore ninki kegendrede ase ense yeito ya Kenya igo abakenya babo kabono cost ya mangana ya maguta nigo ya mentire mono bia mono mwachumure de ankwariga ninje asemambi ya boniga asenjera ya bene ekyombegia Ibra na kia mentira maguta bono ntatetumanye buya ekyombegia Ibra ana serikali mbwa madegi gebwade ndoje nekero liri finance act ya begetwe bakabeka ali 16 feet yabo bakabeka mapema arabu bakatena ba implementiri ntori serikali ke okwana ekyombegia Ibra ingaki na kiyo kekere independent
hiyo tutajua baadaye gose serikali nebwate linganera kwane ningi kiabere innovation ya bera sensengima gosenga kiere turigito kombe chinse jinde na joje maguta na bali Kenya yoga. Sasa hiyo tutafuatilia torore na ki ense to kurigiria mangana ayu on sikunde tetu akanya sambia ato ikirirero ya maguta na ndata comment ndata commenta lakini jisu shukuru Mungu asingencho yeli tsikoliero haya bono ntomere uchumbe yao asimambia boni genyero ninda ntora sinsema mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital paya sinsema ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News so nya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News bago yakarengel kiao na bako tupo tira se namba yera skini gorabu ya 0792192834 odenga ki otobwade tinga kiao roje ubogime bwa kongero so na libwa robiro meta bande bare bono bwa robire monto mete bunori okubeka maguta ya kwetera sebese yaba Kenya bokurumi ndari koigubobe ndari korose omigirwe korende bori okumigwa nori ogotume kebese yaye no musaro ye otahiyo mete sikwisi base ribuni gegocha ke kunguntire pi ibono bogima bandata kokonga ase amatuko ayeiga konete tumwakrenya sambia twikiri tukulia lero na abandi bari bataika lero bagandi ko ikari tukulia lero akini mbaigetie ono igolende nyasaye nero bairire nandi tukuri chuma botambe ndio konyara gusi babwate emiroberio yokoeni bari batonyorire nyagusira lero ngwani gubali chinsemo igoto gotoma engora yitu nobolemu ujasinga chiri chigo chiri chiasiriri abamu abo bakobaini ritukurira buna botambe ko advice now dene ukienda matanga atiakoba naye bono tete kobo munyakirubo nayo tete kuturubania ebinto yaya ikoro karube ngora yao soka ogende ritukurira lero ase omoroberio yo bwensa kyabona mambia animbwate bingese ange bitatu iga ebingokora ase mambia bone gostokbate na chosho tatwene kibuna ebinto byose byagochire ase njera ya bene nitukeria Friday tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023 bono mambia yebiro lero tinna yebiro na drop mpaka litukire Jumatatu ekyagera agikoraga NCM igoro ya bono mambia umuwasiri kurwasi county ya Kisii nero tineta mangana climate goikara se studio kyagera litukire igoro wakiri no alinga se studio tokatebana eto isitota tumanya na account mitigation kiya bekire asensemeyo ya climate change igotubwata ni korugoro mpaka lero igomwasiri bwa mangana ya mache ebintu biritana ine natural resources and climate change ase county ya Kisii nere rea bwali ngoikare ase studio ase mambi ya boniga asenseyem gikoraga enseyem ya bono mambia atoito tutware enseyem mpaka saa 2 igo chinsa chiebwato ke 30 minutes ngo chirinde rero njira sensema ya interview na kiagero mwanjumwe nago tebinga kindobere diri tukuriane bono mambia igo muwasiri bwa machi bintu bilibito tana ine na natural resources na ago change kwere climate change ngo ikare ase studio gikoraga NCM igoro ya bono mambia atobenere for 1 hour atotebina mitigation key go semero beriki county ya bekire asensemeyo yoko rora ngakim ngakyo change kwere kore ase county ya Kisii byasana bali ime yomoroberio ase mambi yaboniga ngo bagirambye muno bari kurwa sensemeri yaba central barigireti asomoroberio yo bono mambia anene korwa asikyombegeriko sesera erbugrubeli yo nyomeke ngo bakirambye mone kromukurawa no munyakiro ino Keva Mumanyi efanike muntu moyo ningoroche Apres Mora ningoroche nindoche gaiga naro kodana Evelyn Kemuma moyo Abnes Mora na abange nimbaroche ga Naomi nimbaroche kabisa asemambi yaboniga bonaleri nimbaroche karumwaso irime yumroberio asemambi ya aboniga safi genda kutobwatia na ande genda kobeke mirobiro chene onsombi mwensi genda kobeke mirobiro yogo sirana rero ningma tena mura atware okumirana bwa sensemo nyomeke alia mura kwana biratatu mbia mane kyombeke kegongo kimone kyarne kegosira chisemi asensemeri ya abobaz tusikonyore byombe bune ebye binge nabo bigokonya orogongo rwaiturwa gusi aneka togosira chisemi ase ense yaito ya Kenya
mwanjumulire na kwariga ndikiandike komike ngo ikanto dukatura sensemya magaseti to ya chuti torena narali airo borita seditsko lialero igoto suke kyagere nero ndisi tv obwansu bomogusi ninki okore karo wekira sensemeli ya Facebook mwanjumulire karo wekira sensemeli ya Facebook like comment and share asemambi yaboni you like you comment you share karo wa share umete na heno wa the platform platform ya gwabu abantu abasani obwata abu sesema ya Facebook nabongo na barabanyo arabamanya ndis TV neroro umuroberi bwensa kenororo Friday yengia Joshua na Brighton bakubwaterana akwena kina umuroberi uyu osase nando ikire ero yago asoro tanyar kubugoria TV ya bagende kro bakwendike bakyabo nabongo TV nabono so asensema yemitandao Facebook tonyora ndis TV News Digital erinde twabu watu bwatibuya mashabiki announce team chini ya maji team Panacosa team following na team diaspora nimetena bono muri yumuroberio gendera gontumira ujumbe yaino asenjira yabene ense nago tebi ya saa 2 mpaka saa 3 asensema yebwatoke bado utaendelea kunitumia SMS yako ontebina ngero kieli okubekeru yanyigali mpaka meseto yao ngotera kyuko libwanjete matera kibwanjete ne tutakujesea baadaye ekaro yaragire ensa eyemo ya abo ensa chizaibere je abono mambia nitumie ujumbe yako ndazitoma baadaye asemambi yaboniga ninjikanyete ekiara nawo tena timba die bwatoke esalingo minyokia ebirobiane jinsi echisa dore netakus combine kabisa yentangani check magaseti nali agenderete boigo senseme tunde ya kabere gose my second hour ngenda sensemo ya interview wekero muwasiri nagatebira bwali nere muwasiri bwa mache ebintu biri bitana ine natural resources na climate change yo water environment natural resources and climate change ngochara se studio adena merobere gibabe kire as county ya Kisii anene asogo change kwerire igo muwasirira njirare goja ngochare etokwane abere atato asemambi ya aboniga Joshua uta netokubaterana nere aine kibune bintu byonsi bya gocheire bya goikire asenjira endonge nimete bone bisasereti abu kabisa tanga ndibya drubane tanga kwantebiri gobono ni gati gete kabisa akwene kibune bintu byonsi bya goikire asenjira ya bene Biamano ningoroje gayo wadane geroge gire ya King Muswati. Egene ya King Muswati yakaroke roje go manyana leo ni siku ya Friday. Free Friday ebwatoke. Materirinde matukali ande. Matukali ande ngore karansa biribinde ebibali. Lakini bono lero yero kabisa. Kebone ya King Muswati roje na karansa kabisa ngichorete ime kabisa. Joshua mbangirete kabisa atane bindo kabisa seri. Ende bwana leninga kitora kole hakuna kitu tafanya weke minto bigendere asenjera eyemo go seyende asemambi ya aboniga ngayore ngakwabokire egwasoiro moroberime ngayore ngakiorobere titukolyao ngayoko genda amatango kwenda kwakira abairi ba opore gose nenyangi ojumeterero mabako nyomuntu gakore nyangi aho deina kiro monto nabwa de bintu bya ngadina nyangi gakorwa asena bantu bakwenda matanga umuntu kagogwa umwana ngoiborwale umuntu katabwa appetite na robo appetite hiyo sasa hivyo ndivyo dunia ilivyo ekerayo gechiri na rogo seka mbakoro kirie kona ekerayo bwate michando taragirite botuko na ruragirite akaigota agatigario bokuma bonda agatuguta bono ebuna berigo ndokorengani twenzi na bora bole ninga kinya saa gerete ntwarengani nando mode ana we are equal asobo sibo monene nkigerete ntwarengani abu arutingo nyaro gotebia lakini ndina ntore virasi au lakini kwa Mwenyezi Mungu we are just equal. Kuna mtu akona V8 we una ayibona magorogo itire buna bono montonaro amagutamente teiga eretara stoka nonye yeye acha stuka hata kidogo eretara stuka pi era naroje ni kama kawaida bono for example abajumbe bakobekera maguta for example murai bweze okwenda jinsi go bono aki catering ere for the government era nanya gostoka wananya gostoka bono ngakirende lakini ntubono wikadostoka ba Kenya bali bokonyora wainse nituka tuara stoka atwa kumena wa
hivi ndivyo dunia ilivyo. Amangana makongu sana mashabiki ya Ninyaroje balmendete kuntumira uchumbe yaine nyingi asemambi ya aboniga amagutana aramentire naro abwate ubwoba bona ba Kenya bakurombi kabisa na mafuta imeongeza yani akinire kana dena bona alia petroli ya menta 17 shillings 17 shillings ndio basi nyingi sana alia asedisha ya menta 21 shillings ase alia maguta amenta 33 shillings umaedena amaguta ngo tumekware mono ngiara bantu mbara batabwa distima bona sense me ya marantu akora umugano kurwaro bantu bali mbabwa distima imiti yara ire ibinde bya fundraising ngakiba gutumeka weka tumeke kerosene weka tumeka maguta yetaya abantu mbara batara ikere birengo byoko bekestima lazima utumie mafuta ya taa ngone wedena obokongu ebosinyete kabisa bono nitaite kumayana umuraibwe inabwate ibagari okukwana na maguta aya tigaira nege bono inkikere habarai inkiketa kere gokorwa bono itabidi watu waegesha magari ne ekombekeri kia matatu ausishe nditukira ngoro bare amangana ye fair mwete bono ikam fairmente ikia utadu bono ngaite ko Nairobi na bera abachiru bubere no chibwade ojo akane fair chiru bubere amaguta ngogorore nyomba ngogorore ndagera utafanya nini bono ngayobo gimabote to ngange karangari kya mwanjulia asemambia ayoroje na maguta endete komenda igaso mutinyo mumugima tutamoira nde toile ngakie karerende na bogote bana ningo migira ba Kenya ne serikali ya Kenya kwanza ne kiombe gyaibura ningi geroroje na mangana ye ensi ya ikirebo ebintu byonjoreiri bad nawe ngange karangari kyao asemambi ya abone nyora tora sese me mitandao Facebook nyore Ndesi TV News Digital poiga sese mo ya YouTube na ngotoka Ndesi TV News Facebook ni ngotoka Ndesi TV News Digital Facebook ni ngotoka Ndesi TV News Digital YouTube na ngotoka Ndesi TV News abo no konyora sese mitandao yane kwantumira uchumbe yao enyingi asemambi ya abone asorong rausi na mangana takorekana naro jena sense media kitutu centro aba ACC ose umo ACC babe getemiro belio yokwana kinangu kora baramarwa abaswad merwa moswad naro tebedalna ero tigire ko enkamaru ekyaro nyode faida teyo era bono tigire atagete kwenda alternative akore emero belio ende boygo asensemo ya asa sema yaba subati ikiombekeri kia National Council of Churches of Kenya NCCK niko kia tuarete amaigeli na gochia saba subati anekala wako wateina na baro bata kiribu etoma na ukule mechandeli bwata nete yaba subati kia yaba subati baindete kore kana koba fanalebo intesa tukundi kiombekio nkia begete emirobeli alia agio kwa nekina nkose mikere aba subati ko nalibara asuke gochi bosio ayuna arondoje agendete kabisa ase ense ya ito ya Kenya bwa abanya kanisa sawa dende kanisa bandata komoja amangana yo abwanjani gati mosaja no mosaja musubadi no musubadi karaba dena ya gente kikuruba nkia kabeiro lakini ya ekigo gikiru nkia garate Sodom na Gomora ikasariwa igo Kenya isiko soabu igo mbwangera asaliwe barode ne metengejo ni la sinze jinde fraud go se amaja go ichura esali abantu bachire maminja no monene igo no Kenya ndege siko bakorangana baru baate abuna ngamangana abero na kia gerena bono litkuliankyo ba kiombe gia Joshua generation Joshua generation tani Joshua yo Joshua kuna ekiomengere kuna Joshua generation kiaro kiaba pastor kurwa se county ya Kisii bakoja kukwanira mangana batete ko kore empowerment bembawo abantu igoro ya ngakibago suka go jibosio moro wendo joro bereri kwa kana sigeti Kiagusi stadium bagochiko aliege igarigosi stadium alia garawaji kukwanira mangana na kibono bakwe bawa abantu batigena mangana bakuguna banyoma basaja sabasaja bakugwa saba kungu ya batete kwembawa abantu ngalia bakora na onchaga mambiba watu mukutano oyo ncho generation ekarabate de gokonya egesako bakonya basaye baso abangina bakonye bakonya abangina bakonya bagaka se empowerment
Yina tutagete asorogongo rua agusi. Habindo jina bigenda te korekana umanjumuri kwega bantu marete kunya kukwana igoro yobo kora libumura ibwense ase omwaka oyomo goikabono nakia korero koreba sabane bako memocha abande bawo te abana tara kora kende abana bawo no kolire bono timaitina aye orochumura ibwense okori gose pado ekoro dokerigia to migire gesa tonyora independence. Miaka imepita sana gesa twanya yote independent but nkorana no toralia afya teralire ribuya masomo bado buchinga mburaru oroma te bali batena tuangamise uchinga tumalize uchinga tuangamisa mangana ya marwire ibintu bire bakwanetalia no ukabira batena tumalize umaskini ukabira na magonjwa ono lendoroje na hii vitu wamemaliza bado usina otoralia asime chandelia ndete kutosongera na kutubwatia ase ense yeito ya Kenya butake bwendete ukina ebinde bwendete kusarika au maskine ndete ko bana mangana makonsana ase semeri ya liana suneka aba kageru batato bobo ibi by the way dipende na baruka bakageru Joshua lakini ndi mo count Boris count commander kisi abaibi mbanya de bago ikorwa na goitwa aria sesemo ya bonchari nabikagere na baikireti oboiti abosena baikireti oboiti kero monto yamana kwetalia nande abari baibeta sizo market ya masunika bikagere na bwabo ekera bamenyi bensemeri batete buna chianga chiri babegete ekero bajite okoro boibi obo na chibabegete bagatoe karane bunduki batoe karane pikipi baro tumeka korani yekawachi namba fake bagatoe karane machete yani omoyoyo birende oyo dieri jinse mochonzi na masasi alia matindi sana igobono obosalia kaki egero public ya monyereta abanyanyimbo n'abanyanyimbo rire konyemba ndrete nubotuki no musako motindi wamba koretwe manyabone kerore omoit mosalia matuka ona make. Ukiwa kwa bunduki na wewe utauawa kwa bunduki. Ukiwa kwa kisu na wewe utauawa kwa kisu. Ngombanya alteba ko yerigunze ala sensemo ya asuneka ekero lianaria ekero munyanyimbo monene gose kisi count police commander nere Charles Keses anyareka wadana bado wanaendelea na musako motindi kwene kuna ngoyeli bali baendete kwa robo salia ase county ya Kisi eko kwa police kwa sababu ekero mondo abwatoko gosereligo chi asaba menyi bando mbali korara abande bari no bwoba bantu bari kosoka isiko no mbotuko abande bone go bidi ebyasara basiegire saa 12 abande go bidi no ne chikali njirigweteka lakini ndibone kero bayeretiwe obo nero njire yemo kyara moibiere ndoko bya buno moibio itirwe osemana tote no moibi nara setwe na bono ina dokumi mono ase kitoko kumi ya etoko goke kyagara umuntu nere keranga mishira abantu ngoroje mbako moibi akwendo ibiri kanisa omoibi agotaka goita abantu meto omoibi ni gagocha aibe asalie buna bona abaibi bali baiteto mongwana ulikonya goteba kurwa sistema ya gesima Vincent Sirweli pole sana ase amataliranya asogosira kumo saomoke atigete familia nge nanda makweli atali ajete yani meta makwena ara era muntu ara arware gakimwa twatebana gakyo njimbo no nyurara orhalire esali abeire omurwaire geka yani orwari regeka iaspatol kusenkanse ya munyari oserio teri abwateri ya munyari mantu bajana na matanga batena ya gakino nyurare de tigarare no monene tigarare biya lakini oroje karo ayoko na jiru munta maisha yani unakatishia mtu maisha kwa ikia maisha yana kwa muibeire bigi omonte tomire obekire bese gusonyore bigi ene roni anye bogoretie tarakora waka na ron ebe bigi ene re kuragiri family yae bigi ene ro ya mokonyire umuntu nabwata abana kuragiri nabwato murugia kuragiri nanabokonyo nero re breadwinner ase family yabo kama yakomo sirelinze kwa moita kwa murane bigi ambo sokusana ekara ya sensemo yairanya abantu endete kuriro kwa Vincent Sirweli ekerondo jena aba bibago bya moita bikamure bigi hakito kumura rende bigi motikero moyo na atika ko endie bigi achiko koroboremi surely
gagi mete bono ngwe kanje nasi yupi na abaibiaba baitiaba mubwateri yanda omonti mwamure bigibigi mokumura momotige agende gake nabako atoe none mugana na ure twe bigibigi achikogore biasara bia ebingao eitaso nabo goso biasara ebingao sure lakini omure bigibigi omoite abarendi baito gaki tigatotingi oborendi epatirori nkwakwere botukono n'abanyanyimbo inki gekoba ebwiranire inse inki kiabeire bondo wikatwerende kirbono twoboe omonto asoe nyomba saa 12 osiegire nkoko none nkoko etarasoa nyomba bono rende mang'ana kiae mpara biaba baferi noborendi botaisaini nabaibi babuchire ingense yetwekire chingobo gega bono ni nini ono amang'ana amaswali atabwati amachibu ase orogongo rwaitu rwause korende tigatororena mete nade gentongere njengo machingoteba buna timu ensake aktori na Joshua nkonyororo mwana bwo mondo aro musaria mete mondo yoro moibi ekera amwire tago spare no emamu mwabona ntatu mwika ibere omwana ochaka koibera no emamu mwabo chingende chibando ebintu bete kurumwabo mondo kwibare mbakere dion ma obaibuli abana bakumwegerera bakatena mwana itono moibyale yani ingana liko kwanwa ngende tumeka onjimbo kusema kwora tana makworo no mwibi makworo no mwibi ayo mwibori otumera igoro otena ya te usariro mwana olireta numeto mwana onenga kyo musarireta mwana oneta kuiba aine bitino bwade oyino muntu bana kwatebye kara ya etato mwana ono mwibi lakini ya pedena no abantu baitiro no ne familia zanto baitirwe koma konyona kuna mtu wa ndani orenge otumegete abantu abagoja goita abanta oja goita familia ekero na kwa ureke monyo buna mwana otali muya mede ngote abarena endandongi ereta moibi ereta moroi to kumanya ayebono tema na gochunguzana omwana no moibi ekero ja kuino mwana orasirwe alikuja kustoka sana tigato tige kwegerera ekebe tokonya kwegerera tokonya kuburugera omweri oye ngo bagereri yote na ekego chakera keko gochakera yabeire bobe igo tigatorende totige kwegerera obosaria ekero bwabe no enayo mugambi no mateno mwana getonyarebe tari muya ayebono nigo bwegererete yani otubirete yani okonya gokeburugera ekebe gokeburugera gekomera gekobekenene moto ngo kugwiroro mugambi narana no nebyo mbebiko bekomorembe abantu ko bamojibale inabone bakare ko basunyunta abantu osiba ko ya ekero bosari bwabeire digo monta dino tindene digo monta kwe boko lakini direkero monta abeire musari akwibera abantu masiga diga take action next baro diga bayibyaba igwito konya babangire goja suneka no boyi baro jo gokora gusiba jo goro boyibi ya teto diga kwegerere kebe ekera toreterere goja samatuko alebosio omwanjwa omurigereria ekebe ne kebe call a spade te okoro ke chico eneke this a big spoon no kora spoon a spoon gosizika kukorokana ene edong ni gwali ndiroro tieto tie kwegerera ekebe kerikera torede ekoroke nyangawe seze nyangawe kare ko wonjo kiralimo naliyo ko no ne kebenki no ne sitakra yonjo kere abere kebengi nige goitwa nige goitwa ina uwawa biamono mwaga Jackson Makori osindekera kwa bokire kwa soirime yomoroberio asemambi ya boni onde ine ni kwenda takombati asemambi kwa sanza melia ya matutu alia Kemteng Village matunu akenonda takombati asemambi ya boniga oino mwaga Jackson Makori osinde asemambi ya aboniga balibare na bagonda ina ngakia maguta agendre ngakimoroja maguta ngakirigodi ngakirira abo bachenjiri metena bachenjetiga nonye stock abanda aba maguta mbale fani sana Joshua nonye stock yalenge igoro mwete sasa wamechange immediately bachenjiri baro bachenjiri babona rene ngakitokora ngakitokora kinde nge turakore
gine nkiyo ketura kore ba change ba kire go change ekara ba tena tokanye mpaka omoti nyonde ekara ba go change kero ngwenda se edagika iga ndigireri ase county ya Kisii eba tena Super Petrol ni go chikoenda ase 212 shillings ni 334 ase ensemo ya diesel go chikoenda ine county ya Kisii 202 sama gute kerosene chikoenda 203 shilling 203 abu 0.53 cents nino ya county ya Nyamira na igo chikwenda 212 shillings 01 cents ya diesel yagende 201 77 cents asa ya maguta go chikoba 203 shillings 38 cents ayo naro enseme ya maguta asensemo ya Nyamira mwachumuri ngenda asensemo ya check ya simambi yaboni nganso asensemo ya magazeti ikana otaina tunde yentangani na kwenye combine kabisa kwenye miga kurigena twekerere ebionsi asemambi ya aboniga inero ndi studio bwansoma kusigendera kombwatia ekyagera igana ngo tebina na ria atekire na ria agenda gwateka ime na isiko ya gusi murobertoyo ize yerioba ora bue ensakia yerna to beti ekiagara ekarora mashabiki abora abu na njende gaiga igoni gotokwana kino muroberio yo ogocheire asenjera ya bene nebito byonsi byagwikire ero mwao twakomanyire na twagosemire asemambi ya aboniga endelea kunitumia ujumbe yako temanda so sensema ya check ya semambi ya aboniga mago kwira sensema ya magazeti korende ayobori tahire rero na maguta amende korwa sikyomigeri ya Ibra akarongo mnyoka so bwango sana nindo jega igana Tom Mosomi bwakire sekoro mabachonya iwa Nyamira akondani litunagirina them from Karen Nairobi Kenya bwakire imeyensa kya Dolphin Morao then good morning Brighton Joshua my parents sisters brothers friends and all fans in this TV a new day is already with us being Friday. I hope it will bring new opportunities and blessings into our life. Pray for me a song Ndangerie by Nyansara Catholic Church ime yomuroberi bwensa kya mpaka omwerio utajesewa baadaye Dolphin biyamana sumroberio ekarori ime yomuroberi Ndangerie by Nyansara Catholic Church utajesewa baadaye word that you about a good morning Brighton koro Embakasi in Nairobi watching live online biasana muswat verisa nyanjamani wendena kwa bokire wasoiri ime yomuroberi karanda kweroberia ochi ase eskuru word that you about good morning Brighton koro Embakasi Nairobi watching live online safi Victor Moradana Brighton Makori Breeze unijese kefini mugire ege kombe utachesewa Thomas Saboke tena Isaboke from Dagoret South congratulations for your effort in the studio Mr. Brighton let me wish to all my family members in Sengera Bomachoge Chaje Abi Friday morning. Biamano Thomas Saboke karo de abuna ngoko tunatia bidii. Lazima tutie bidii kwenda kana tuaboki na tuasoire ime yomo beru wasiri mkuu. Atana good morning brother Brighton tuned live from Doha Qatar. De abana amaiga goje ase omongina oye edina nyaboke mukaya kurwa Kiogoro market. Yobe shobesa atana show ikorit sana aki de no arime yumrobe Enoch Mochere from Isebania border. Wakiribuya ngokaneria kogoneria mama ominto patseba kwambuka ore byombe mwanya bondo atware weekendi engia pamoja na wanafunzi wote wa Border Hill the bidii kwa masomo sawa nindo gengese kende wasoma Enoch Mochere SMS yangu sasa sasa hii SMS yangu inabidi uipeleke kwingine Enoch Mochere umetego ikatoa tebania kene ikiagera ken na kirokyo nekia ken na Enoch Mochere na gotebirwire sana nakini jetindi korosa na urarose kero ngotebi inalende inakieka tuenda systematica metetika tuabwatie bintu binabire kama ni kichiko tuakorge ndogero kapig spoon yo besho besada na kurunyango sondo je bwakire byapi dore koma buna botambe mboka omwerio o RP abayiga bonsi baboke batware litko ligia jarisurango gato MBC no mugati James Matena endani embese JKI
Emboni Thomas Saisi, Dolphin Abuto, Fancy Kerry Estelle, Merani Kerubo, Irene Oboki, Osara, Asoni Ruma White, Mbusuru Engia na bange sana. Umeandika wengi sana tingo bakora akolende mbiyamono yobe shobesha ekerokwa batumiro da Edwin Matagaro Brown tariko tukumayo Estro Espon Momanyi watching live from Nairobi korongai bwakire buya mono umrali Petro natuma salamu kwa wazazi wangu tatu mwabo Noah Nyakego mamumu abo Sofia Noah bakorwa ya sensemo ya Nyandiba village bira kumusau Susan bila kusahau my sister Sara Mura Miriam Mongina tuko ndani na bare ime Yomrobe na Murugio Mary Mura pamoja na watoto wao Cynthia Kwamboka Vivian Kirubo Brighton Nimrod Brighton Nimrod Nere na Karoro safi Maturete chari na Kurunya Chichi Secondary School mpaka Kenya Boy Rio Ruoba na Doche no bare ime Yomrobe Kio Sora na watching live kwa Keumburi Taro akondani Dennis Mogoi na watching live na Ivasha Karagita Kerobali numurugio aye Yunia Kwamboka safi Dennis Mogoi keroli kurwa sensemo ya Naivasha Karagita keromole numurugio Unita Kwamboka Bas Din Basco Adena Kurwa Isebania Migori County ni correct as usual kindly pray for me Inkaninka by M Skudu featuring Fat Boy safi Inkaninka by M Skudu Omwana bomo Tureti Ondima Brighton Bwakire omwana bomo Tureti Anthony Ononga Mosinto Bwondima Kurwa Chinsemo Janyako ime ndani adi mwisho Tingweba ase omonene Andusirie uyu anachita Tingweba ase omonene Andusirie adana watching live ere niga eritari agoroguna Kodeg kutoka Ekerongo adana takweba ase Nyasaye amurusiri ni ukweli Thomas Sobokanda congratulations police work done at the Keumbu for gunning down those criminals hata wao waliua watu kule kwa supermarket era kare kwa heko asaba nyimba wa soko ba yelinse aba bali banyarde aba ibi bali banyarde bagoitwa maraika bachire dio amenya basudana na kuru Nairobi Kenya sobo machia chumbi Kisii County niko ndani ya show hadi tamati safi kabisa mbiyamano asema ndete utomaji SMS ino asemambi ya Abonia ngende asensemo yesi mindo na batumire ase batumire SMS ya asemambi ya Abonia Eriki Mukayade ano alime Yumroberio asemambi ya Abonia tatubadibia sana ade andisi video kiboko yetu na kiboko yao asemambi ya Abonia abona mashabikiane aende utomera SMS yao asemambi ya Abonia safi kabisa endea kustuma ngao na lero nigonde ase chimbero kabisa ase chimbero jiriji yako na chimbero chondari tukwenda mita 100 tukumnyoka kabisa akaigatorena ngakitoko ikera ebiro byeito ase mambi yaboniga ase bire bitigerde bono tiangwire wika sensemo ya magazeti yeri kodia lero nigombate gazeti ya Daily Nation ni gazeti ya The Standard Nchakire gazeti ya Daily Nation yodana bono amaguta nigo akinire now petrol it to 10 baarita bono amaguta niga akinire goli kyanda yekomi ekeraba Kenya bono ego chikoba oborobonge as a pump bodana bain at the pump bono price ya maguta petroli amaguta ayetaya ne diesel nigo akinete kabisa asemambi ya Aboninga safi kabisa ngoma nyigubuna omogeni one oikira studio ngondiga dida kansini niga nkora senza ya magazeti na wadena litukoria lero omowasiri bwa mangana ya mache ebintu birutetana ine natural resources nogo change kwerire ngojara studio na tebi wikire inego ika ense ya mugabuna muganyerreteiga ngoso atore have mitigation skills mero berikiba bekire se county ya Kisii kwene kibuna ojinjo kwerire baikira ndimero beriebere etatu gotoska omwasiri we county ya Kisii tinda omwasiri one madena k niko na nimbwate serikali ya ine serikali ya county ya Kisii omwasiri Irea Bwali
ndojinere mominchorimi ominchori kabisa oena girino ikire ase studio karto ndeta asense mema gaseti manjumuriria ne eri muregede nabone petroni yochikoba 211 ikro ya menda shiringi 17 edisire kamenda shiringi 21 sindo jamaguta yeta ya kamenda shiringi 33 shillings igonu getobo robonge ase abakenya ase abakenya kabisa ayunaro amurekera ase becheye ntangani bagondo jina omo konyi bomurayibo enseri katika shawa no arasense ya Colombia anekrobenda tukwanda igoro yobonjoreli na agokini oboremi aneboli bweka hawa nindo chega iganga seti ya Daily Nation anemurekera tubuna ajiskuru bono nigo chiroberi na gochakera kende jijikonyora amangana receiving free running cash gusijibeza njikubato kwa ojiasi skuru echukorengana no morikyo botambe ase wisara yechsemi anasensemeri ya basic education Berio Kipsang anasema ya kwamba chibeza njibwato kwe gochi ase jiskuru ase ense ya Kenya ase nindo chega seti ya Danish nemrekademna ono nigo ya beire omweso gochi asomuswatyo yomo oyo nyarde kagotigeru esindani asenda yaye ekero agongetie korende ekero agongetie akabarwa esindani yekebwa ase enda yaye korende bona abanyagitari mbanyarde bakorusi esindani eyo yaberige komojando musubati oyo asegeka ayinigara ase beji ya 12 boigo nindo chena nemorekeire gaigabona the cost of political fallout ekomachikorekana binto mbira akorubuya politically gosege siasa sense yeito ya Kenya ebinte binge ngoba bire wasted serikali yasoa eyende yasoa ebinde byasira ebinde byebwa buna bono umuriki wese namurigede buna ndobwate abwate huduma namba nigo yarenga serikali eri yachubiri korende bono serikali ya Kenya kwanza yonchoire nigego chikoreta maisha namba Ninkieko garaba unchore kibese njabete kwa stadia ase huduma namba 10 billion na aba abegire 1 billion ase maisha namba ayuna murekeire serikali ya huru ya uniform cyabanyanyimbo ne serikali ya Kenya kwanza ya jenjiri uniform inkiko gara ayo nabogo yasoma ase enjera ebe jagatano kabere ento abad alol and Kimwalel dam umuraibwense akaralia umuraibwense bono Dr. William Ruto akararibuna ngolo 5 vale amangana construction yayo wekabono bado ekina nigo kera ase kodi ebimbiri bitaraikirana ase ense yaito ya Kenya amone ebinge ora somere asobogale ase gaseti ya A Daily Nation tengo mnyeki ase gaseti ya The Standard torena nali airoberto ase ense ya Kenya bono mambia nirina egaseti ya The Standard nigemurikiremna bono nigoire ogwagwa osomo jano monene ekero 29 billion shillings idara school Jiskuru njiro bireti kwenda gukora amademu KICC ni amademu manene KCB na KCC Kenya Certificate of Secondary Education korende jiskuru jibata madeni serikali dera bato kabesa ase kaseti ya The Nation ndwara mno was omo rigyo batamba se wisara yechsemi ali basic education Berio Kipsang na dana jibesa njibwato kwe kunda ase kaseti ya The Standard leo dana bese njira bwato kwa nande karo jiskuru jibwate 29 billion edeni egoika boniga bakumedina ngaki bagokora asiga seti anindo jena omuwasiri bwechisemi esekiri machoguna achorire enomuwasiri bwekanjagie serikali nere njuguna ndungu nere nachorire igabwo bona abana nigo bandede gokumia 14 billion nigo chire edeni serikali taraka na jiskuru rastam 15 billion nigo chire etada mwe bagendrete kitarakanwa goika boniga ayuna bogwe somera ekarondoje abana baendete kwiroberia gojia samatem amanene omwako yokonde bese njiyo asiskuru igoma chiringa kya balimu baendete guchandika balimu abanene baendete gutwara registrate nga kibakurageria abana serikali ngotangasire bana mbaseriwa unaona sasa nga kya balimu abanene baendete guchandika aso mwako yoga abana 1.4 million nabajo ikaransa samatem amanene yikraskirki gatano gatato abana 903,260 nabajo ikaransa matemu alia yekraski komi na akabere
boigo abana 1.2 million na bajo ikaransa samatemali ya KEPSEA ayuna ya Kenya Primary School Education Assessment ayojo jaka chitariki 30 motienyi ogocha yande KCSE ni ayojo jaka chitariki 3 motienyi 11 boigo KCB ni rojenora jujaka tarehe 30 mwe Oktoba ayonaro amorekeire boigo sika pechi yentanga ni morekeire na omwana ingobono omwana noyongo ayunara amorekeire na asimuno bege songe baligena to children belong singing again yani omwana noyongo asama tukamange ekigambero ngona jakia lenge buna abana abange nigo bago belong goji asa bible ani ase omosaja lakini ekigambero bono nigo ndochike morekerete buna bono nigo gia dekere buna ningani elio nigo lyalenge discriminatory ochiase omongi na osomo swad bono omwana no bwa abantu bonse baitengo bayalenge na no mwana gosomi kunomo na nomo saje mpaka miaka 18 na abana mamumu lakini ndochine ekigambero yakotana ya ningo ingo moibori bwo mwana mbonse omongina no mosaja abona bonsi na bakora amasuara yo mwana se korenga mniga seti ya testana deligete na nda yungorwa sense meli yeke igambero bono ni gondoche ebyombe binde byesokire ekarabikar komoje umurai bwense ase manganali y'abanyanyimba tumegete kwetera chinguru ekarabantu bali kurobekana ase ense yaito ya Kenya ayundo jina ramurekeire ase gaseti ya daily ya gaseti ya The Standard ase mambe ya aboniga minyoke asubanga sinini ngodoirere tumurekere narali ali ase ime gose ase oboime nelie murekete na bono becha toto nyoro mugano uri murekeire buna ngaki abanyagitari banyarete bakorusi esindani yatigarete asomuswatyo yomo oyu onyorete abana gose oyiborete esindani katikara asomo beroye ekero omuswati oyi efon wairimu nige sindani yatigarete ase omobere oye ekera koretu surgery gose akoretu komanwa ekero ali koibora lakini bana abanyagitari mbakorete okomana na korusi sindani ikonyo ya muchandire ekaranya rteka gwa kwikise na korokana ya togete ororo ngoko majugubono ondete turamoje timachonde na bokonyora na ejirende ne elina egasine nyinge koba lakini ndende na bono muswadi oyo amepata avueni asepeje ne mrgede na ningo so ikereneti ama kweli acheni mwende ekero mobero yarde kogotoka ko gundete ekera yarde kogotoka karudire ase echu kurende oyo kagere koba omukagiro manene ni gatamete ekera banyanyimba bagendete gukora obotuki ari ase ensemeri ya Machakos enyorera mange ase oboime ase bechi ya gatatu bechi akanende neri murigete buna amangana afya doctors ni gobono bago sererie ochikwenda asumugiro asiba ko mochesere kana teraikirani amagani yabo usini go yaliete chira joko baikirani amagani konde go ikabono mbaraikirani amagani ayo sinjere ya mogose asinde kolengana na Kenya Medical Practitioners Pharmacists and Dentists Union Secretary General Da Vinci Biminchi Atera ni gobana tena barabugo ikabachikwenda somogiro bone serikali de ikirani amagani yabo se obokoreri bwabo bagokora boigo nino jena okobwa korongoro asaba Kenya konyoro bwoyo kulinde amagori y'ebintu nigagendete kwenda gesara ayuni garase bechi ya gatano ningirende no abantu bwoyo lakini amagori kaendete gukina inaliyo nayo ndo jamurekeire ase bechi ya gatano gaseti ya gaseti ya Daily Nation amaene na maene ekiagera no egwo bwoyo ochikuoyeri a distance binabono inka eba kwenda boy kurunyansiongo gwatumeka jibeze bono lende ngakie koba na maguta mentire bara ebigi ngonya komboere norojere ngaki bakarote anaki kwa bairo boyo lakini ebintu niko bigenda komenta amagori nindo jena umurai ozomo umukonyi umurai bwense katika shagwa no ara senze ya Colombia ekronoje bale ne vice president yense yo Fanzia Erema ekerobanda tego kwana igoro yoboremi bwekawa na kibakubwatana nense ya Kenya asokini obonjoreri obwa mangana yekawa ase ense ya ito ya Kenya nindo chena ina aramorekeire kabisa
becha gatano gatatu nende murigite iguru yo komenta kwa maguta kiraba Kenya bagendete kurombia na korera mono buna maguta agendete comment ikyombegia Ibra ngiareliti amaguta bono komenta ase ense ya Kenya kiombekio kia Energy and Petroleum Regulatory Authority nigobono gia tebrina maguta ayuna bochiko gendera ase amatuko osaso motienyi orebosio mangana makongu sana ase ense ya ito ya Kenya ande na bado Joshua ananiambia na bado kabisa nindo jene serikali ye county ya county ya Nairobi nenda kobeke miroberio yo kwena kingaki bagochi kwena kibina ngokora bale umuchando gose ibito birigo chikoretwa no muchando bwembure nyinge erinino eyekagire gochigotwa sensemeyo ya Nairobi umanjumalia ayindo jina ramurikire asika set ya The Nation na ande nabama jetukubekana asika set chonsi konendeka asika set ya The Standard ebeje ya kabenere murethena finding crisis yani obokongumbora asiskuru anekere serikali tarabwato kachibese oje asiskuru esomere ase oboime ase beji ya kabere bano nindo jina ase beji atoneri murikidemna ekegambero niko kiana chirebuna egento kirike kwano buna omwana nigago pirongo so omwana no yobo saja nigere unjust gochase iboli omokungu igobone bate ana yaya eyode na the high court nigobono yanyareke ote abuna ogodebekana buna omwana no yobo mosaja uso mosaja na bono omwana no mede for example buna jini gondi the Brighton Makoli no muse mama yongwa piaro igwede bate ana it's unjust and discriminatory ayuna bogwe somera obogare ime asebeji ya agatatu manjumuria ayuna arongo kotebya se ditkuria lero ekanondo ja sebeji ya kane emorgede buna umuwasiri bobere boime kidure kindigi na igede se bunge ditkurigoro se alekwera iguruna ingora aleta se kerasi iguru ya world coin eyajete asense ya Kenya ekairo bobisibwa ba Kenya angechiribu isano agwetana chiribu sano abo bari kweguna ndebeze ingoyora alete kerasi akairera obosaribu no oboga korekana ase ense ya Kenya ayo nazo nyasoma ase beji ya kane omwanjumuriria asinjira ya abene ase mambi ya aboniga ayo naro ngotigera abo asesemo ya magaseti ase mambi ya aboniga naye bwesomere asoboime ase emambi ya aboniga tikangorera abo ngenda sense mirinde yomutumuko ngote inabono wasiri oikire ase studio ase mambi ya aboniga ikiarere mu mincholimi metebotame ngote atoro mogusine gatinginya kangaini kyali yobondi kyagaja nande mambia mapema mbuya ngoko soma sika seti ya Taifa Leo ngote ana wasiri bila kazi ni nani utasoma hiyo dana wasili bila kasi ningo mwasili naro tabwa temeremo ogo soma abo yondo je muntu bacha wareta abo ngi no mwasili bwa mangana trade mangana trade nere Moses Kuria nali kirabuna wasili bila kazi nere gose nabo somera Taifa Leo tiango rabo ngenda sense media studio ngerobeli ngenda no maganiona semambi yabone Joshua aonde na tora enda sense moya Enokem Agrovet Limited eyo buna gotete no tete kini obole mibwao no tete kini etugo yao obole mibwe etugo yao obole mi bwa mugondo genda goika sense media ya Enokem Agrovet Limited egotoka somo jobo songo wenyorere embusurengi ya bwenyorere eriogo liraite ebichuni birigo chandete magecha chombe osimdo birigo chandete pire niri obole mibwao izi mbaraiba bwaderi chivu na Enokem Agrovet Limited egotoka asomochi obosongo alia se gatigati yomochi obosongo igongo toka bara sesema ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society ere ange na Market Brasa abo igomba bwate orosagirwabo alia sesema ya Opus Shared Petroleum Station kare ya Karuguru Falcon Petrol Station igona bokwenyorera amanganao abere atatu sinjira ya abene good morning Brighton lero ebirundo obwate samagaseti safi kabisa good work keep it up safi kabisa oyeko kuna Victor Sultan obangi enere otenende meroberio ya amangana yemeroberio gose chi program ime yandi Steve Nero bwansubo magusi
gusi gropa wadena kurwa diropa lia gusi emambiengi ya omwana ominto Brighton omonene ato igoleire yesana Edwin Umenga kuruka Jado present watching live Brighton Lisba muraho dena bwakire bya kurwa raka niko ndani pamoja na Okinyi Dismas yote ana baswa imeyumroberio asemambi yabona Grace Ngwanyi kurwa arjisemo Jackie Jauri Nyansiongo ade ana tuko pamoja leo na ode ine marathon anonyona gekora gasambiri ngokwirana sense meri yebwatoke safi kabisa bono nechinga jiringo wasiri baga aso ase studio semambi yaboniga ende tokore abiri atatu amaego suka go chibostoska enerondi studio bwansu bomagusi Ndizi TV obwansu bwomugusi. Bwangoiga ime ya Ndizi TV.